Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sahetukaṃ dukkhahetu dukkhā. Sahetukaṃ hetuṃ dhammā manussā sahetukaṃ hetuṃ dhammā uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Sahetukaṃ na hetuṃ dhammā manussā sahetukaṃ na hetu dhammā uppajjanti hetupaccayā sahetuyā nava. Hetusaṃyutta dukkha hetu dukkhā. Hetusaṃyutta hetu dhammā manussā hetusaṃyutta hetu dhammā uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Hetusaṃyutta na hetu dhammā manussā hetusaṃyutta na hetu dhammā uppajjanti hetupaccayā saṅkhittā. Hetuyā nava. Hetusahetuka dukkha hetu dukkhā. Hetuñceva sahetukañca dhammā manussā hetuñceva sahetuko russa hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Sahetukañceva na sahetuṃ na hetu dhammā manussā sahetuko ceva na sahetu na hetu dhammā uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Hetuhetusaṃyutta dukkha hetu dukkhā. Hetuñceva sahetukañca hetusaṃyuttañca hetu dhammā manussā hetuñceva hetusaṃyuttañca hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Hetusaṃyuttañceva na sahetuṃ na hetu dhammā manussā hetusaṃyutto ceva na sahetu na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Nahetusahetuka dukkha hetu dukkhā. Nahetusahetuka na hetu dhammā manussā nahetusahetuko na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā. Nahetuahetuka na hetu dhammā manussā nahetuahetuko na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sunnayā dukkhā hetu dukkhā. Paṭiccavivarāpaccayā sadukkhā sabbapaccayā hetu dhammā manussā sabbapaccayo hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Sabbapaccayā na hetu dhammā manussā sabbapaccayo na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Saṅkhata hetu dhammā manussā saṅkhato hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Saṅkhata na hetu dhammā manussā saṅkhato na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Anidassanā hetu dhammā manussā anidassano hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Anidassanā na hetu dhammā manussā anidassano na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā saṅkhittā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe ekā avere tīṇi saṅkhittā. Appaṭighā hetu dhammā manussā appaṭigho hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Sappaṭighā na hetu dhammā manussā sappaṭigho na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Appaṭighā na hetu dhammā manussā appaṭigho na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Sappaṭighā na hetuñca appaṭighā na hetuñca dhammā manussā sappaṭigho na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi saṅkhittā. Hetuyā nava ārammaṇe ekā aññamaññassa avere nava. Arūpī hetu dhammā manussā arūpī hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā ekā. Rūpī na hetu dhammā manussā rūpī na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā saṅkhittā. Hetuyā nava lokiyā hetu dhammā manussā lokiyo hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā. Lokiyā hetu dhammā manussā lokiyo lokuttaro hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā sabbadhā dve. Lokiyā na hetu dhammā manussā lokiyo na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā. Lokiyo lokuttarā na hetu dhammā manussā lokuttaro na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Lokiyā na hetuñca lokuttarā na hetuñca dhammā manussā lokiyo na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā saṅkhittā. Hetuyā pañca. Kenaci viññeyyā hetu dhammā manussā kenaci viññeyyā hetu dhammā manussā sabbadhā nava. Kenaci viññeyyā na hetu dhammā manussā kenaci viññeyyā na hetu dhammā manussā sabbadhā nava. Āsavakosakha hetu dukkhā āsavā hetu dhammā manussā no āsavā hetu dhammā manussā saṅkhittā. Āsavā na hetu dhammā manussā no āsavā na hetu dhammā manussā saṅkhittā. Sāsavā hetu dhammā manussā anāsavā hetu dhammo uppajjanti dhammo hetu dhammā manussā sabbadhā dve. Sāsavā na hetu dhammā manussā anāsavā na hetu dhammā manussā āsavasaṃyuttā hetu dhammā manussā āsavavippayuttā na hetu dhammā manussā saṅkhittā. Āsavasaṃyuttā na hetu dhammā manussā āsavavippayuttā na hetu dhammā manussā saṅkhittā. Āsavasaṃyuttā āsavañceva āsava Tathavañca hetuṃ tvaṃ parissa, tathavañceva no ce atthavaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, atthavañceva tathavañca na hetuṃ tvaṃ parissa, tathavañceva no ce atthavaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, taṅketaṃ atthavañceva athavā sampayuttañca hetuṃ tvaṃ parissa, athavā sampayuttañceva no ce atthavaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, atthavañceva athavā sampayuttañca na hetuṃ tvaṃ parissa, athavā sampayuttañceva no ce atthavaṃ na hetuṃ tvaṃ parissa, athavā vippayuttaṃ tathavaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, athavā vippayuttaṃ tathavaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, athavā vippayuttaṃ tathavaṃ na hetuṃ tvaṃ parissa, athavā vippayuttaṃ anatthavaṃ na hetuṃ tvaṃ parissa. Saññojanaṭṭhidukkhā hetudukkhā. Saññojanaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, gaṇhaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, oghaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, yogaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, nīvaraṇaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, taṅketaṃ no paramatthaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, sabbadā ekaṃ saṅketaṃ. Bhaṇḍanadukkhā hetudukkhā. Taramanaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, sabbadā ekaṃ taramanaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, taṅketaṃ no cittaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Cetikā hetuṃ tvaṃ parissa, cittassa sampayuttaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, cittassa taṇhārabbhaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, cittassa samutthānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, cittassa āpo hetuṃ tvaṃ parissa, na cittānupaṭipattiṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Cittassa taṇhāsamutthānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, cittassa taṇhāsamutthānassa āpo na hetuṃ tvaṃ parissa. Cittassa taṇhāsamutthānānupaṭipattiṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Bhayā hetuṃ tvaṃ parissa, nupādānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, upādānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, anupādānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Upādānakkhochakā hetudukkhā. Upādānaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Kilesakkhocakā hetudukkhā. Kilesaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Pītidukkhā hetudukkhā. Dassanena pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na dassanena pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Bhāvanāya pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na bhāvanāya pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Dassanena pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na dassanena pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Bhāvanāya pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na bhāvanāya pahātabbaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Savitakkaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, avitakkaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Savicāraṃ hetuṃ tvaṃ parissa, avicāraṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Sapītikaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, apītikaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Pītisahagataṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na pītisahagataṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Sukhasahagataṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na sukhasahagataṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Upekkhāsahagataṃ hetuṃ tvaṃ parissa, upekkhāsahagataṃ na hetuṃ tvaṃ parissa. Kāmāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na kāmāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Rūpāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na rūpāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Arūpāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa, na arūpāvacaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Pariyāpannaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, apariyāpannaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Niyyānikaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, aniyānikaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Niyataṃ hetuṃ tvaṃ parissa, aniyataṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Sahuttaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa, anuttaraṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Sabbadā dve. Saraṇaṃ hetuṃ tvaṃ parissa, araṇaṃ hetuṃ tvaṃ parissa. Araṇaṃ hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā saṅketaṃ. Araṇaṃ na hetu tvaṃ parissa, araṇo na hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā sabbadā vidayo. Dhammānulome dukkhā, dukkhappattā niṭṭhitā, anulomappattā niṭṭhitā. Abhidhammapīḷakato mahāpajjanīyā sikkhāpadānamālino. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dukkhā parissa vāda, paccayā ca dukkhahetu ārammaṇaṃ. Nakusalā dhammā parissa, nakusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā akusalā abyākataṃ dhammaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa. Akusalo abyākato dveyo khandhā cittasamuṭṭhānānicca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhike dve khandhā cittasamuṭṭhānānicca rūpaṃ. Nakusalā dhammā parissa, na akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nakusalā dhammā parissa, na abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nakusalā dhammā parissa, nakusalo ca na abyākato ca dhammā uppajjati, hetupaccayā. Nakusalā dhammā parissa, nakusalo ca na akusalo ca dhammā uppajjati, hetupaccayā abhiññā. Na akusalā dhammā parissa, na akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na akusalā dhammā parissa, nakusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na akusalā dhammā parissa, na abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na akusalā dhammā parissa, na akusalo ca na abyākato āpuccha dhammā upassati hetupaccayā. Na akusalā nāmaṃ na kusalo dosa, na akusalassa dhammā upassati hetupaccayā. Pañca. Na abyākatā nāmaṃ na abyākato dhammo upassati hetupaccayā. Na abyākatā nāmaṃ na kusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na abyākatā nāmaṃ na akusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na abyākatā nāmaṃ na kusalassa na abyākatassa dhammā upassati hetupaccayā. Na abyākatā nāmaṃ na kusalassa na abyākatassa dhammā upassati hetupaccayā. Na abyākatā nāmaṃ na kusalassa na akusalassa dhammā upassati hetupaccayā. Sa. Na kusalassa na abyākatassa dhammassa na kusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na kusalassa na abyākatassa dhammassa na akusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na kusalassa na abyākatassa dhammassa na abyākato dhammo upassati hetupaccayā. Na kusalassa na abyākatassa dhammassa nakusalossa na abyākatassa dhammā upassati hetupaccayā. Na kusalassa na abyākatassa dhammassa nakusalossa na akusalassa dhammā upassati hetupaccayā. Pañca. Na akusalassa na abyākatassa dhammassa nakusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na akusalassa na abyākatassa dhammassa naakusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na akusalassa na abyākatassa dhammassa nābyākato dhammo upassati hetupaccayā. Na akusalassa na abyākatassa dhammassa naakusalossa na abyākatassa dhammā upassati hetupaccayā. Na akusalassa na abyākatassa dhammassa nakusalossa na akusalassa dhammā upassati hetupaccayā. Pañca. Na kusalassa na akusalassa dhammassa nakusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na kusalassa na akusalassa dhammassa naakusalo dhammo upassati hetupaccayā. Na kusalassa na akusalassa dhammassa nakusalossa na akusalassa dhammā upassati hetupaccayā. Tīṇi. Na kusalā dhammassa nakusalo dhammo upassati ārammaṇapaccayā. Sāketahetuyā ekaguṇatissa ārammaṇe saṃyutta avivare ekaguṇatissa satthavārāpi pañcavārāpi disāvārāpi dasavārāpi saṃyuttavārāpi parisāvārā sadisā kusalāṭṭhika pañcavārapaccayā catukkha hetu ārammaṇāti. Nakusalo dhammo nakusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo naakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nābyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa nābyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa nābyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa naakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sa. Nākusalo dhammo nākusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sa. Nābyākato dhammo nābyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sa. Nakusalossa nābyākatassa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo nākusalossa nābyākatassa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalossa nākusalossa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Nissarapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissarapaccayena paccayo. Upanissarapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nakusalo dhammo nakusalassa naakusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalo dhammo nākusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalo dhammo nākusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalo dhammo nākusalassa nākusalassassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalossa nākusalossa nākusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalossa nākusalossa nākusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Nākusalossa nākusalossa nākusalassassa nākusalassassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Hetuyā ekaguṇatissa ārammaṇe sattissa adhipatiyā pañcatissa anantare catuttissa samanantare catuttissa dasatissa ekaguṇatissa aññamaññe catuttissa nissare catuttissa upanissare Sattita purisadī 18. Pisācanī 18, devamanussavita. Ekaṃ guṇātītā vipāke nava hariguṇātītā avikarasuddhitā. Yathā kusalaṭṭhake pañcavarattha anulomāpi passanīyā, passanīyā anulomāpi passanīyā, passanīyā anulomāpi gatitā, evaṃ gatitabbaṃ. Vedanā dukkhapaṭisagavāda na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto ca, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto ca, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, na dukkhāya vedanāsaṃyutto ca, na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto ca, dhammappasāde hetupaccayā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na dukkhāya vedanāsaṃyutto, dhammappasāde hetupaccayā tathā na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto, dhammapaṭisagā na adukkhamasukhāya vedanāsaṃyutto, dhammappasāde hetupaccayā tathā vipākā diṭṭhikapaṭisagavāda na vipākā dhammapaṭisagā na vipāko, dhammappasāde hetupaccayā na vipākā dhammā dhammapaṭisagā na vipākā dhammā, dhammappasāde hetupaccayā na neva vipākā na vipākā dhammā dhammapaṭisagā na neva vipākā na vipākā dhammā, dhammappasāde hetupaccayā upādinnā diṭṭhikapaṭisagavāda na upādinnupādāniyā dhammapaṭisagā na upādinnupādāniyā, dhammappasāde hetupaccayā na anupādinnupādāniyā dhammapaṭisagā na anupādinnupādāniyā, dhammappasāde hetupaccayā na anupādinnā anupādinnupādāniyā dhammapaṭisagā anupādinnā anupādinnupādāniyā, dhammappasāde hetupaccayā saṅkhittā saṅkiliṭṭhikapaṭisagavāda na saṅkiliṭṭhasaṅkilissikā dhammapaṭisagā na saṅkiliṭṭhasaṅkilissiko, dhammappasāde hetupaccayā na asaṅkiliṭṭhasaṅkilissikā dhammapaṭisagā na asaṅkiliṭṭhasaṅkilissiko, dhammappasāde hetupaccayā na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilissikā dhammapaṭisagā na asaṅkiliṭṭhāsaṅkilissiko, dhammappasāde hetupaccayā vitakkadiṭṭhikapaṭisagavāda na savitakkasavicārā dhammapaṭisagā na savitakkasavicāro, dhammappasāde hetupaccayā na avitakkāvicārappattā dhammapaṭisagā na avitakkāvicārappattā, dhammappasāde hetupaccayā na avitakkāvicārā dhammapaṭisagā na avitakkāvicāro, dhammappasāde hetupaccayā saṅkhittā pītidiṭṭhikapaṭisagavāda na pītisahagatā dhammapaṭisagā na pītisahagato, dhammappasāde hetupaccayā na sukhasahagadā dhammapaṭisagā na upekkhāsahagatā dhammapaṭisagā. Dassanadiṭṭhikapaṭisagavāda na dassanādinā pahātabbā dhammapaṭisagā na bhāvanāya pahātabbā dhammapaṭisagā na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammapaṭisagā. Dassanahetukapaṭisagavāda na dassanena pahātabbahetukā dhammapaṭisagā na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭisagā na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammapaṭisagā. Ācāragāmidiṭṭhikapaṭisagavāda na ācāragāmī dhammapaṭisagā na pacchāragāmī dhammapaṭisagā na nevācāragāmī dhammapaṭisagā. Sikkhādiṭṭhikapaṭisagavāda na sikkhā dhammapaṭisagā na asikkhā dhammapaṭisagā na nevasikkhā nāsikkhā dhammapaṭisagā. Parittadiṭṭhikapaṭisagavāda na parittā dhammapaṭisagā na byākatā dhammapaṭisagā na appamāṇā dhammapaṭisagā. Parittārammaṇadiṭṭhikapaṭisagavāda na parittārammaṇā dhammapaṭisagā na byākatārammaṇā dhammapaṭisagā na appamāṇārammaṇā dhammapaṭisagā. Hīnādiṭṭhikapaṭisagavāda na hīnā dhammapaṭisagā na majjhimā dhammapaṭisagā na paṇītā dhammapaṭisagā. Micchatadiṭṭhikapaṭisagavāda na micchatāniyatā dhammapaṭisagā na sabbatthā Appekkhāti pariṇāmamparissa, na uppannā diṭṭhikā parissa vāda, nānuppannā dhammamparissa, nānuppannā dhammuppajji hetupaccayā, nānuppannā dhammamparissa, nauppanno dhammuppajji hetupaccayā, nānuppannā dhammamparissa, nānuppanno ca nauppadinno ca dhammuppajji hetupaccayā, nauppadinni dhammamparissa, nauppatti dhammuppajji hetupaccayā, nauppatti dhammamparissa, nānuppanno dhammuppajji hetupaccayā, nauppatti dhammamparissa, nānuppanno dhammuppajji hetu, uppajjati ca dhammo, uppajjati, nauppatti ca dhammuppajji hetupaccayā, nānuppannāni ca nauppannāni ca dhammamparissa, nānuppanno dhammuppajji hetupaccayā, nānuppanno nauppatti ca dhammamparissa, nauppatti dhammuppajji hetupaccayā, nānuppanni ca nauppatti ca dhammamparissa, nānuppanno ca nauppatti ca dhammuppajji hetupaccayā. Atītā diṭṭhikā parissa vāda, nātītā dhammamparissa, nātīto dhammuppajji hetupaccayā, atīto dhammo na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nātīto dhammo na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nātīto dhammo na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo, nānāgato dhammo na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nānāgato dhammo na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nānāgato dhammo na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo, nātīto ca na anāgato ca dhammā na atītassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nātīto ca na anāgato ca dhammā na anāgatassa dhammassa hetupaccayena paccayo, nātīto ca na anāgato ca dhammā na atītassa ca na anāgatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Atītārammaṇā diṭṭhikā parissa vāda, nātītārammaṇā dhammamparissa, nānāgatārammaṇā dhammamparissa, napaccuppannārammaṇā dhammamparissa. Issarā diṭṭhikā parissa vāda, na issaraṃ dhammamparissa, na issaro dhammuppajji hetupaccayā, na bahiddhā dhammamparissa, na bahiddho dhammuppajji hetupaccayā. Issarārammaṇā diṭṭhikā parissa vāda, na issarārammaṇā dhammamparissa, na issarārammaṇo dhammuppajji hetupaccayā, na issarārammaṇā dhammamparissa, na bahiddhārammaṇo dhammuppajji hetupaccayā, na bahiddhārammaṇā dhammamparissa, na bahiddhārammaṇo dhammuppajji hetupaccayā, na bahiddhārammaṇā dhammamparissa, na issarārammaṇo dhammuppajji hetupaccayā. Sannidassanādiṭṭhikā parissa vāda, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho dhammuppajji hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajji hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajji hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho ca na anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na anidassanasappaṭighā dhammamparissa, na anidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighe ca anidassanasappaṭighe ca dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā, na sannidassanasappaṭighe ca na anidassanasappaṭighe ca dhammamparissa, na sannidassanasappaṭigho dhammuppajjati hetupaccayā ca. Saṅgahittaṃ hetuyā tiṃsa avikaretiṃsa, yathā kusalānaṃ kempi, yathā sutavārampi, paccayavārampi, nissāravārampi, saṃsatavārampi,